Rimchaksoa sakantikon angni gitalgipa video-na. Da·alo anga na·simangna mingsa uiataniko ra·baaha. Na·simang jerangan an·tangtangni Aadhaar card-ni biming, date of birth, gender, address dakgiparangko change ka·na sikengachimmo. Iarangko change ka·na man·giparangna anga cholmanon video tariatgen. Ia 2024 bilsiode namen dingtangha new update ong·aha, uni gimin na·simang change ka·ani dingtangha, uni gimin anga maikai an·tangtangni mobile number-rangko change ka·na man·gen, uni gimin anga skianggen maikai change ka·na man·gen, aro uasan ong·ja name ba biming, date of birth ba bilsi, atchini bilsi aro gender dakgiparangkoba na·simang change ka·na man·gen. Jerangan change ka·na nangnikengachim anga na·simangna ia video namen detail-e skianiko on·anggen. Changgipino anga ia 2024 bilsini update Aadhaar card-ni address-rangko ba bimingrangko, bilsirangko, mobile number-rangko change ka·ani gimin anga skianiko on·anggen. Anga da·o somai jokjaenga, somai jokahon na·simangna anga skianiko on·anggen. Jerangan skianiko nangnikengachim na·simang comment box-o comment ka·e donangbo. Jensalo nangnikgipa bang·aha ong·ode anga na·simangna ia video-ko ba Aadhaar card-ni mobile number ba biming change ka·anirangko anga na·simangna skianiko on·atgen. Na·simang name ma·sie ra·na gita angni video man·gen. Skang skigipa gitcham video-rang donga, uarangde cholijawaha, da·o gital 2024-ode dingtangsajok, uni gimin na·simang gital update video-ko man·sona gita angni video-ko namnikenchim ong·ode subscribe ka·e donangbo, like ka·atbo, jedakode anga gital video upload ka·on na·simang ta·raken notification-rangko man·sona gita. Anga na·simangna dingtang dingtang skiani video-rangko ia channel-o ra·barongenga, uni gimin na·simang subscribe ka·na gualpanabe. Sakantian name dongchimengken, mijal Good Friday namen matchotangahamo. Sakantian Good Friday-ko dal·en ra·a, an·ching Kristianrangde, indiba gipin jatrang dal·e ra·jamo. Uni gimin ia namen an·chingna namen aiao inmanpilgipa ong·a. The Passion of the Christ ingipa film-ko nigenchim ong·ode na·sima aiao inmangen Jisu Kristoni indakpile duk chakanikomo. Ian an·chingni a·gilsako namjaani ba papan gapgipa ong·ani a·sel Kristo an·tangni janggiko chisolo on·chakna nangaha mo. Aro na·simangna anga dingtangmancha skianikoba ra·bataigen. Da·o police recruitment-na da·o March-sa ong·enga. Bon·engjok, bon·a nen donaibojok. Da·o 1 dipate na·simang police recruitment-na apply ka·na man·genok. Anga ua video-rangkoba anga na·simangna ra·bagen. Uni gimin na·simang video-ko subscribe ka·na gualpanabemo, gital mande ong·genchim ong·ode. Da·alni video-de iarangsan, na·simang nisoenggipa sakantikon mitela.